Nyang tacang meunoe, ha? Cang keuceubet keumilu keumilet tampôk mé seuleuh bukah pet. Brat that lagoe hana ureuëng keudeh. Sampai atas bong pantun taboh ilée. Pak Ali jualan tomat, yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Na nyang kheun, nyang pun na pipi lah kawan. Betul-betul betul bah. Laén lom hana si pantun nyoe. Na troh ipin dari Malaysia. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa innallaha bikum laraufur rahim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék ilée nan teupeue arti? That gawat. Si peugah meunan Banda Aceh, neujak u gampông jruek, neupajoh boh iték jruek beuleu, neupeugah ba bahasa Inggris lé peugah. Jadi hana peue arti nyoe. Tapi lam kawan keunak nyoe, sallallahu alaihi wasallam, beutôi na. Oh, karena Prophet Muhammad. Arti prophet nabi. Man prophet nabi. Meunyoe boh fet bu? Mari. Ah, ka. Berarti tatamong lom bahasa droe deh. Kata-kata phon nyang sangat penting, yaitu geutanyoe seumandum tapujoe keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe sambot uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Nyang keuphon adalah pane Indomie dah. Saseuut lam kawan nyan Indomie nyan. Nyang keuphon indah. Keudua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe, cahaya. Nyang keupeuet, sinar. Keulimong, geulap. Keunam, halus, dan keutujoh, leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu indah untuk Peujeuet su miet lagèe nyoe kapah. Peue na tamong tikoh lam tangoe peue? Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu indah untuk na jaweueb bak nyoe, sungai. Na jaweueb bak nyoe, susu. Padahai indah adalah untuk pane suami tu. Indah untuk suami. Suamiku adalah surgaku. Nyan pasti nonton filem Ikatan Cinta nyan. Maka teuingat keu suami Arya Solaka. Nyoe indah Allah peujeuet untuk surga. Ci tunyok jaroe nyang galak tamong surga. Tunyok jaroe. Ha. Galak tamong neuraka ci? Ha, berarti galak tamong pih lôn salut malam nyoe kah? Meunoe salut. Gampông nyoe lôn kalon le ureueng inong jak dakwah. Lam nuraka singoh le ureueng inong cit. Na yo lé. Lam nuraka le ureueng inong. Nyang ureueng inong, ureueng inong jinoe keunan nyang bak TikTok, keunan nyang di donya nyoe TikTok DJ Bonbon. Nyang ban jaroe uroe nyoe, DJ Bonbon lé. Lam nuraka eunteuk, ureueng inong keunan jinoe, geurudum pampum, geurudum pampum keunan jaroe watèe. Lam nuraka singoh, peureuseh lagèe nyan cit. Ihôi, ureueng inong nyang sering TikTok keunan tabaya DJ Bonbon, meunyoe geuba moto, geupeuduek HP keu, geupeugöt DJ Bonbon, pap weng. Pah na ureueng mè becak rot deh bom galang lueng lé. Ka jinoe nyoe mi, teuk meupok ureueng gawat-gawat nyoe nyang na moto peuduek HP rot keu peugöt DJ Bonbon. Meunyoe teungoh ba moto ka jeuet, man meunyoe teungoh ramah-ramah timphan pagi, DJ Bonbon, pam bak ulèe ayah teuh. Nyang ka tadeh nyang geubi lé péng uroe raya ta. Maka beuleuheun nyang peugöt-peugöt jaroe uroe nyoe. Uroe kiamat singoh rupanya meunan cit nah. Lam nuraka singoh meunoe cit ha. Meunoe jaroe ha. Tulông! Tulông! Teungku Saiful Mulyadi! Nyoe lôn tulông! Hah? Lôn nyang jak beumain TikTok di donya. Meunyoe kalon kah kuglung lam mata ku aku. Tak yo di singoh. Sama si donya meunoe, seunang-seunang, uroe kiamat singoh lam nuraka, meunoe si jaroe watèe, tulông, tulông. Na yo neh. Lam nuraka singoh na lakèe ujeuen cit seuuem that. Ya Allah, neubi ujeuen kah? Geupeuseupôt langèt di watèe seupôt. Até itreun kon ié rupanya kala lé itreun. Na yo neh mak. Tapi paleng le tamong lam nuraka soe, ya? Ureueng inong. Paki teuma ilèe. Paki. Bèk yo, na hadis Tibrani. Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keunya ureueng inong singoh nyang akan udép di akhirat kelak. Meunyoe ureueng inong nyoe lewat singoh keudeh lam syeuruga, Allah peujeuet ureueng inong nyoe keucantikan meulebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe ék leumo rhah lé ujeuen. Meuseu hi donya nyoe kok gura gobnyan. Klot lagèe boh gadong. Tapi meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet keucantikan gobnyan meulebihi daripada walau i donya teugeujak ukeue lhèe langkah dua krek lé u likot meugoyang-goyang geujak. Tapi meunyoe lewat keudeh singoh, cukup hebat. Mak, abu, keuseunangan, keumewahan nyang geutanyoe dapatkan i donya nyoe, nyoe tok barô 1 persen. 99% teuk mantong lam, kok hebat kan? Ha, neuk kan? Berarti ureueng kaya uroe nyoe na rumoh raya, na moto Pajero Sport, na moto Fortuner ner, na moto Chevrolet meuseu. Óh lheueh nyan tiep minggu geujak ngon peurumoh geuh ureueng kaya nyan geuboh kaca moto bibé raya. Lagèe Ata Syahrini. Di geutanyoe nyang gasien na cit sigoe-goe, lé tasolek droe taboh budak-budak, taboh alis-alis, taboh kacamata, meutajak deungon becak, bruh, bruh, bruh. Ubé nyang na ék leumo meutipék nibak mata. Hôi neuk jak lagak teuh lom. Di artis-artis até jibungui droe ngon pesawat pribadi, jasi lé po ka keudeh gampông lôn sawang lé po. Sigoe ka meusawak bak teubak u lé, hana meurot treun. Ci neubayang uroe nyoe tanyoe meungui ureueng-ureueng gasien meuseu. Tajak pesta, kadang-kadang ureueng inong kan le peunasaran, beda kamoe agam ureueng inong. Meunyoe ureueng inong rayeuk peunasaran, ureueng agam rayeuk peurasaan. Neu ureueng inong le hai rayeuk peunasaran. Meuseu na khanduri cupoh hendon. Nyan gobnyan geujak keudè geujak bloe bajèe lé. Na ladôm ureueng inong saboh khanduri saboh bajèe gobnyan. Dua boh khanduri, dua boh bajèe. 15 boh khanduri peunoh mari bajèe gobnyan. Ladôm ureueng inong peue jeuet peunasaran neukalon meunyoe ka geusok jilbab warna pink, bajèe-bajèe beupink. Óh lheueh nyan rok-rok beupink. Igoe-igoe kawat beupink. Ladôm luweue-luweue legging beupink. Sipatu beupink. Tapi kamoe agam ka hana neu ladôm. Ladôm ureueng agam kadang bajèe ka boh gadông, luweue ka ijo. Kamoe hana that reupakaian. Maka droeneuh ureueng agam hai mak, rayeuk peunasaran dan kamoe nyang agam rayeuk peurasaan beda. Maka bila le that bloe-bloe bajèe cit singoh, até tsunami hai takot bajèe taplueng that jai bajèe nyan. Ka ina ka nyoe. Jadi lam syeuruga nyoe beda. Meuseu lam syeuruga hawa teuh makanan mewah hana pajoh lé. Lagèe donya uroe nyoe hawa teukadang ayam geprek. Iteubiet barosa, iteubiet eunteuk ukeue ka ayam penyet, dua uroe teuk iteubiet ayam geudam lam kadang. Tapi ayam nyan tapajoh ngon babah geutanyoe. Prup, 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 neupajoh. Prup, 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 itamong lam pruet. Lheueh jeuet lam pruet, bum, iteubiet punggong. Nyan inoe i donya. Tapi lam syeuruga singoh hana lé meunan. Hawa teukadang makanan cicém teungoh ipe beuteupanggang, suap, siap saji. Kiban kakem lagèe kakem kekek-kekek seketu ka. Teungoh kadang-kadang hawa teucicém kadang beumasak keucap sap kana ikeue teuh lam syeuruga. I donya na hawa teumeuseu ayam lepas. Dong tayak lét lé taplueng talepas. Lheueh meuteumeung koh takue tagun baru tapajoh lam syeuruga hana. Hawa teukameng lepas lam syeuruga. Langsong suap ikeue teuh na breh. Hawa teuboh kayèe lam syeuruga, cap dapot, cup iteubiet laén. I donya, cap dapot, cum abéh. Tapi lam syeuruga singoh, cap dapot, cup iteubiet. Cap, cup iteubiet. Meuhèk dia tu, cap, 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 cup, cup, cup dah inan. Habéh-habéh boh kayèe lam syeuruga. Na galak tamong syeuruga. Meunan cit tiep meu'en singoh hana lagèe donya nyoe. I donya nyoe kan kendaraan uroe nyoe. Na Honda Vario, na Honda Scoopy nyang hi cangguek nyan. Nyan teutajak tiep meu'en kadang troh Banda Aceh, payah tadong bak galon minyeuk, payah taboh minyeuk Pertamax atau Pertalite keu nyan. Lam syeuruga hana Honda Vario singoh. Lam syeuruga singoh na kendaraan Allah bri, yaitu kupike butamah ni aku gulebak ni tu. Ah, burak nyan. Burak nyan barkun bahasa Arab, artinya kecepatan. Maka meunyoe reuncana keuneuk meulet-let ngon burak, nyan 18.000 kilometer tinggai pesawat. Maka iji muka lagèe muka manusia, badan berbentuk badan leumo, gaki meupeuet krek, meusayeup meuleumpah tari. Su, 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 su. Ka keudeh u gudong. Su, su, pak Banda Aceh lé, na breh. Kiban soe galak ék burak? Ha, meunyoe galak ék burak, tamong lam syeuruga singoh. Kampan mandum. Jadi, kesenangan nyang tanyoe miliki donya nyoe walau hebat barô 1 persen. Hana uroe nyoe, ureueng kaya teungoh-teungoh makan-makan kadang bersenang-senang dengan makanan mewah, lheueh pajoh, kadang-kadang ka lé puta pruet payah seutôt WC. Tapi lam syeuruga singoh hana lé toh ék. Hana lé toh ié. Dan lam syeuruga aneuk, hana aneuk miet lagèe-lagèe nyoe, hana aneuk miet nyoe. Bèk tu rencana seutôt aneuk miet lam syeuruga hana. Mandum sabe tu. Dan nyang paleng mangat lam syeuruga nan teupeue? Nan teupeue? Oh, hana jomblo. Ka teupeue jomblo. Pane jomblo lam syeuruga ilèe? Nyang keujeuet nyang keulhèe nyoe, Allah na geupeujeuet yaitu lam syeuruga yaitu manis ataupun cantik untuk na mak lôn turi kiban cantik bidadari. Lôn peugah bacut. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara kemungkinan jruek nyang pakai beudak produk Wardah. Atau jinoe iboh beudak cepu. Na ladôm iboh jinoe beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam takue. Cuman meunyoe beudak My Baby hana pu putéh muka ka itam aki. Nyan hana pu meunyoe itam aki jeuet tasok stocking. Meunyoe itam takue tajak u keudè tajak bloe sabon B. Roh meusilak, jilbab hueh bak geu muka meunan. Ha? Putéh, takue kok itam. Ha? Pasti cewek belang-belang. Jadi duek tajak anti bidadari lam donya nyoe tajak boh budak SK1, SK2, walaupun lam donya nyoe geutanyoe cukôp galagak teumuka lagèe tukok utho meukilat. Kadang muka ureueng lam gampông nyoe na cit lagèe bakwan teucroh meukilat. Walau lam gampông nyoe hôi nan gobnyan adék glowing. Buka khem ka kateupeue glowing. Glowing geusok hai geusok. Inoe mantong teuguot tujoh krek am gapeue habéh. Inoe tujoh, inoe tujoh 14, inoe tujoh cikira siat, inoe tujoh. Na gaji teuh siuroe 30 ribèe, ka abéh keu nyoe mantong. Gapeue. Maka duek tanti han ék mak bidadari. Andaikan malam nyoe itetes ilôn bidadari u ateueh peurmukaan donya nyoe, sam itetes u keucamatan Jruek nyoe. Seumeubak bèe ié babah bidadari. Andaikan malam nyoe itetes ié babah aneuk dara geutanyoe. Teungoh jiéh malam. Breh bak bantai meusipreuk. Ipeugöt puloweh sabang. Ci neuteh keucom bèk ié babah nyan. Beureutoh bulèe idông teuh. Adak beureutoh-beureutoh bulèe idông bak bantai nyan cit ureueng agam galak geuh. Ka, akan teutapi tameudoa geutanyoe beutroh tatamong singoh lam syeuruga Allah. Meunyoe lewat keudeh, nyan barô geupeunan keumeunangan seusunggohnya, sebagaimana neupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Mudah-mudahan ureueng nyang troh keunoe, nyang cinta kepada Nabi, cinta kepada lagèe nyoe dakwah-dakwah yang pernah dilakukan oleh Nabi, mudah-mudahan uroe kiamat kelak singoh beumandum meusaboh teuk deungon Nabi Muhammad di dalam syurga Allah. Takheun syeuruga ngop-ngop, amin, ladeueng bèk bak ibadah tu. Nyang keupeuet, nyang keupeuet peue nyang keulhèe dah? Nyang keulhèe na Allah peujeuet, yaitu cahaya. Cahaya untuk nan turi kiban matahari. Yaitu barat horok inoe. Bèk salah peugah haba keu malam nyan di Laweueng, karab meuramah droe ku. Tunyok, kutunyok u barat, kutunyok u timu. Oh, kutunyok u timu, kutunyok u barat. Nyan meunyoe mata uroe teubiet rot déh geukheun, "Hai, peue Teungku, ka sabe rot déh teubiet?" "Jéh peue?" "Jéh timu Teungku." Kalam, meuramah droe ku. Rot timu, rot barat? Rot déh timu, rot déh barat. Ka. Pi ka puta-puta nama Oliwo sang droe ku nyoe. Até geuék Teungku Mukim seunang guna-guna kheun. Ka troh gurèe geutanyoe Teungku Saipul keunoe geulangkah, kan? Keunoe kheun deungon seulamat. Mudah-mudahan Teungku Saipul bèk lé geuwoe keudeh keu Bidara Baru, saboh teuk inoe kupike. Kupike meunan keunoe keu Teungku Mukim. Rab kubi apresiasi untuk geucép yoh muda nyoe malam nyoe. Tapi ka keuh meunan geupeugah beutroh woe mantong hana peue. Engkah. Jadi, seumantong mata uroe iteubiet idéh blah timu, nyan mantong geutueng amal ibadah geutanyoe. Tapi, neuingat lôn peugah malam nyoe, meunyoe saboh saat, meunyoe mata uroe seuréng meupok ngon buleuen, seuréng teujadi geurhana, ijih beu-oi até geurhana, maka neumeudoa mak bèk seuréng geurhana. Jameun meunyoe geurhana mata uroe, geutanyoe gadôh oksigen. Seupôt, lilén tateut inan, ka nyan Abu Mukim? Maka tameudoa tanyoe bék teumeung eu, nèk tanyoe teumeung eu jameun. Maka meunyoe sering gerhana, iji lakée idin sibak Allah. Allah. Beuoh lôn teubiet rot nan, tapi peujeuet. Pike troh mata uroe keunoe nyoe. Peujeuet. Teutajak rot nan di buleuen pih rot nan neujak. Jadi, neubi, "Ya Allah, lôn teubiet blah laén, bék ilée gohlom watée." Kon, "Ya Allah, neubi keudeh." Adak geutanyoe tajak u Banda Aceh meusu. Watée tamong jurông keudée nyan, meupok lé ureuëng nyan, matrét tuli kadang. Tajak lé teuba meupok tuli. Neutem jak lom jurông nyan. Meunan cit mata uroe hai tem ijin teuk, iadu bak Allah. Watée jiadu kheun lé Allah, ka keulah, ho nyang galak-galak kah teubiet laju. Meuputa-puta mata uroe, puta-puta mata uroe, pam, iteubiet di blah barat. Bak tabeudôh beungoh geutanyoe, peue cit ka seupôt nyoe? Jiék lah mata uroe nyan, idong lah inoe bak teungoh. Nyan meunyoe ka idong mata uroe bak teungoh neuk, hana guna lé neujak beuet. Meusilông ilôn mak kuak meurunoe alif ba ta tha jim ha, mata uroe ka idong inan. Di nyang tuha-tuha geucok tungka, "Kée peukuneuk meurunoe, ya kayo." Nyan hana guna lé. Aladôm ilôn mak kuak meurunoe. Alif ateueh baréh a, alif iyu baréh u, ka hana guna lé. Meunyoe idong mata uroe bak teungoh, geutôb lah pintoe amal ibadah geutanyoe. Inan kheueh mulai phon teujadi geumuruh di ateueh peurmukaan donya nyoe. Lagée geupeugah bak lagu, meunan cit lôn dakwah saat nyoe. Beutôi, eunteuk teujadi langét na geumuruh. Meunyoe su geumuruh nyan beureutoh, geupunyueng teuk keu dum su geulanteue, iteubiet darah teulam geupunyueng. Watée ka idong phon mata uroe bak teungoh, inan kheueh mulai peunderitaan geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe. Iteuka angén peudeueng. That trek khém ngon kah, kaboh khém kah 2000. Ka beureh. Khém lam dek, satu, dua, tiga, sa. Jadi, meunyoe teukeudi troh angén peudeueng ho neuplueng, na peue ka deungoe ho neuplueng? Keunan lueng PPG peugöt di gampông, eh. Meunan angén peudeueng keunan neulôp jalan lueng nyan. Suap neulôp laju. Adak teukeudi na got meucit ék-ék keunan jeuet tamong laju, suap neulôp laju. Sabab meunyoe rubah bak u, ipo seng han tumboh droeneuh. Lôn keuneuk tanyong, na galak neueu angén peudeueng? Galak neuh. Catat ho Teungku Mukim nyang eu angén peudeueng ukeue. Dan beuneuteupeu ureuëng nyang teumeu eu kiamat meurupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka troh keunoe, seumoga geutanyoe bék roh lam golongan ureuëng teumeu eu kiamat donya mak. Óh lheueh nyan nyang keupeuet na Allah peujeuet, yaitu sinar. Sinar untuk rembulan. Nyang keulimong na Allah peujeuet, yaitu geulap. Geulap untuk malam. Malam geutanyoe na malam na ladôm ureuëng jinoe hana turi lé teuh malam teuh uroe ladôm. Peujeuet. Ladôm malam minggu, jak mé-mé cewek geuroi ngon Honda R25 meunoe Honda nyan. R25 meunoe Honda. Meunyoe ék aneuk dara likot, peureuseh taeu hi gaya cangguek pom likot. Nyan meunyoe lewat gampông nyoe malam minggu, mé aneuk gon surak meudua. "Eh, cangguek pom ka lewat, ah!" Nyan hai tinjak lé di gampông nyoe kon geutanyoe, watée ka lewat cewek PR Honda 25. Nyambar tuk mata, aduh, au, dosa. Pep, teuhah nyoe ureuëng sigoe. Oh. Nyoe nyang bahaya nyoe bék, beuh. Jadi, aneuk neujaga mak malam minggu teuk lôn peugah, beuh, aneuk tanyoe bék lagée aneuk pusu. Aneuk pusu meunoe, ha? Suap tapusu lam blang. Na nak seutôt ureuëng pusu nyan. Meunan cit aneuk pusu ho nyang kajak-kajak geugeudé, hana kawoe hana mutau, geupike paih nyan. Ladôm ureuëng beu-o teuk, meuka geutoh-toh sagai dum. Geupike mangat. Nah, siat teuk lôn peugah bak neuwoe, kiban uroe kiamat tanyoe meurusan ngon aneuk takeubah donya nyoe, nyang aneuk nyan hana ilmu agama dan hana tanggong jaweueb teuhadab agama nyang teungoh masalah uroe nyoe, ijih mipakoe hana. Tapi teuk lôn sampaikan. Oleh nyan na Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Nyan, jin tarék sigoe sapo udara? Jin tarék. Ya, peuleueh sigoe sapo? Nyan beuneuteupeu gratis. Hana payah boh pulsa. Meunyoe listrik, payah boh pulsa elektrik. Meunyoe teukeudi habéh teungoh malam, bintéh teuh su. Tit, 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 su. Tapi nafah na payah boh pulsa. Meunyoe bit payah boh pulsa nafah jameun, teukeudi habéh poh 3 malam, meuhabéh teuh pulsa nafah elektrik, bak idong teuh su malam, tit, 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 su. Alah hana payah boh pulsa na, Tapi nyang mantong jeuet neuhirup peuleueh, neuhirup peuleueh, nyan beuleuheun uroe kiamat singoh geutanyong ho ka neuba. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông, até takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geucugée dong keudroe geuh. Tapi gampông nyoe hebat, salut, até geudeungoe nan Nabi Muhammad geuteupeue sahut lom sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông memang teunggik-teunggik na. Ladôm geupajoh jagoe meusu, mo kupak ék goe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meutamah geuyeuh ni geutanyoe. Nyang jeuet ngon yakwa nyoe tacruk bak jeungoe geudong. Tapi gampông nyoe hana nyoe. Lôn kalon até takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngop-ngop ibeugeureutok tenda nyoe. Beunteupeu singoh lam syeuruga na Allah peujeuet keu geutanyoe, yaitu saboh boh kayée nyang geupeunan deungon boh haulab. Peue boh rah? Bék salah deungoe, bék teuk boh songlab neupeugah kon. Hana lam syeuruga, bék teuk. Na teungku dakwah beuklam geupeugah lam syeuruga na boh songlab. Teungku pané, teungku di geudong, kayu tiek lam geudong geudong. Jadi, beugét-gét deungoe, meunyoe IQ meujampung ék punyueng peugleh lé. Buka parabola beuh, ha. Ka deungoe simak. Lam syeuruga na boh haulab. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasal-." Persis lagée gampông Cruek nyoe. Até takheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsong geuseuôt sallallahu alaihi wasal-, tuwah ureuëng droeneuh mandum. Mudah-mudahan uroe kiamat kelak singoh neumeudoa keu lôn beurôh lam syeuruga. Mi beuh, Abu beuh. Masalah droen ho nyang rôh kon jeuet. Nyang penting lôn lé lam syeuruga, kon jeuet meunan. Masalah ureuëng droe nyang rôh, rôh keudeh tu. Hana peue. Mati sama-sama beusaja Rasulullah. Nyang ulôn tuan muliakan, kepada Imum Raja Masjid Jruek, Kemukiman Jruek, masjid peue jibaca sigoe? Ram baca Masjid Al-Mukarram, Masjid Jami' Al-Mukarramah rupanya. Dan juga kepada Badan Kemakmuran Masjid mandum dan kepada Teungku Imum Mukim dan juga kepada Bapak Camat dan kepada Teungku Imum Gampông selaku tokoh agama dan juga kepada mandum panitia dakwah nyang ka hék dari barosa lhée uroe ka lheueh, di koordinator geukek lé sagoe reudeh kirém lé keu lôn. Geukek lé sagoe reudeh na singoh teungku lé geutanyoe. Dan luar biasa koordinator dakwah kali nyoe nyang lôn han jeuet sibok bak lôn ba moto. Biasa ladôm até tajak dakwah, seuuem HP telepon lé ureuëng. Kring pat teungku, kring pat teungku, lagée Samadiyah di lôn. Nyoe hana gampông nyoe santai, pat ka troh, ya tueng lah bunoe. Lé koordinator panitia Teungku Aulia, jroh that gampông nyoe. Mudah-mudahan ubé nyang na bandum panitia nyang tem peureumeun teuntang lagée nyoe dan juga kepada kaum mak, kaum ayah nyang ka hadir bak malam nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe bandum uroe kiamat kelak singoh beurôh lam golongan ureuëng-ureuëng nyang geuberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga kepada Teungku pimpinan Balai Pengajian, dan juga lom saboh teuk han tuwoe lôn kepada seluruh aneuëk muda lam gampông nyoe. Mudah-mudahan aneuëk muda lam gampông nyoe beu geupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Bak ah-ah sagoe reudeh mangat ko. Payah lôn peugah mak lawét nyoe ladôm kan jeulamé ureuëng hana peue-peue jinoe 37 manyam lé. Di kamoe agam teusét lidah mita péng. Ijih mak neukalon nyang sigoe minggu sigoe na ijak beuet, neudeungoe ijih hinoe bak-bak masjid, neukalon na jibeuet ataupun na jibang. Nyan keuh jih yun tulak lhée-lhée manyam i teungoh kan jeuet. Salah soe kama teungku, teungku imum, teungku geuchik indeuek. Peue cit na péng gampông. Sidi meuh pada aneuëk muda nyang jroh. Dan lôn kalon ladôm geutanyoe nyang muda-muda beuna ikeue lam gampông. Beuna persatuan nyang kokoh. Óh lheueh nyan ureuëng droe nyang tuha-tuha beuneudukueng. Meunyoe ureuëng tuha hana geudukueng, aneuëk muda hana peubuet. Maka meunan ukeue nyoe lam traweh neukalon, aneuëk-aneuëk muda sidang imum mandum. Bék dong imum paih ureuëng tuha teuh geudong. Pike su Honda Vision. Tapi meunyoe aneuëk muda dong imum traweh bak ija. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di adék Baiti teungoh gureng-gureng bu i rumoh. Ka geupap ku Abang Daud sang dong imum. Meusiplông bagah yak sôk bajée, meureuh sôk teubeh hai luwa jih. Siplông tu, tu, tu. Troh masjid, geuceupah indot. Hah? Peue jih kah nyan bajée? Hah? Oh, modern barô nyan cupo. Oh, modern barô nyan nyoe. Alah na halkom bak meuseujid, lôn baju bum ka jih keupocong jih. Beugagah-gagah geutanyoe Teungku Imum. Nyoe meunan mak. Oleh kun tanyong, meuseu Teungku Imum bak geudée imum meuseu meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Pasti teumukeh likot. Ka budi isang jadeh lheueh traweh poh 12 nyoe. Meunyoe geudeungoe Teungku Imum ikeue paki, deuh geudeungoe. Kai peugah droe ku lambat preh jinoe. Meuitaka teuh bak Allahu Akbar kabira ka geucruk kan. Allahu Akbar kabira, wajah tu wajah meukeureumeukon. Nyan mandum-mandum beuramah teuh, maka bék neusah-sah likot. Bah meunan ka tuha, tuha neugantoe meulaén-laén. Na deungoe? Man meunyoe dum aneuëk muda tai tem beuet soe neugantoe. Nak gantoe bencong dai imum ka beuramah dalam. Idih. Ha, bék jak phon. Allahu Akbar. Keunan ladôm uroe nyoe, meunyoe uroe nan jih Marduki, malam ka si Kiki. LGBT nyan, lelaki gagah beranak tiga. Meureumpok dan nyoe, idih teungku nyoe lah segar teungku. Meunyoe meureumpok ngon lôn keu nyan, ngon nyoe kupeuduek batalah ai. Tanyoe gagah-gagah meunujô guru agam, ya meunan. Meunan cit Teungku Imum lam gampông, piléh nyang gagah-gagah bacut. Bék Teungku Imum keu that brat tuha kalon gantoe, ka gara-gara meulinggai mantong, teukeudi na peumasalahan paki. Pah na kadang dawa lam rumoh tangga, troh raya su. Teungku Imum, Teungku Imum! Peue agak keunoe kah? Ilong teungoh dawa ngon peurumoh, peue Teungku Imum? Teungku Imum tuha karab meulinggai. Puang kau yu. Tapi meunyoe Teungku Imum nyang gagah. Teungku Imum, Teungku Imum. Peue? Meuseuria sapai Teungku Imum tu. Peue? Peue? Hana Teungku Imum ka oi lé beu ya oi ju. Ha, bah, makanya na uroe teuk ilong kalon nyoe gara-gara HP uroe nyoe cukôp le gabuk ureuëng nyang bleue mak. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Bék enteuk até na masalah ngon linto modern klik ideh bak jalan teungoh malam lheueh poh linto, upée soe linto ka boh iték bolée. Ka klik dari jalan ideh. Geujak rumoh Teungku Imum. Di peurumoh Teungku Imum geuseuem bacut. Abu, Abu, neubeudôh, neubeudôh. Peue? Sang hantu genderuwo troh, keuneuk kata aju-aju su, Abu. Keu genderuwo sang hantu madeueng meulinggai kai jak keunoe. Maka meunyoe na masalah, bék neuklik bak jalan. Takot peurumoh Teungku Imum jantongan, su hantu geupike, meulinggai gob pagi. Troh keunoe rumoh tok-tok laju le tok-tok pintoe jeuet klik, peumeusu. Assalamualaikum Teungku Imum. Assalamualaikum Teungku Imum. Di Teungku Imum geupike, kepala sang kami landok je peugah haba nyan. Soe luwa? Lôn Teungku Imum. Soe lôn? Baiti Teungku Imum. Ha, meunyoe ka meusu meunan ka jeuet. Bukalah pintoe nyang inan hana peue, Teungku Imum geuteupeue. Bék cit bak buka pintoe, kayak klik lam leumong Teungku Imum. Teungku Imum. Nyan peurumoh Teungku Imum takat bak dhoe ju ngon uga bak rumoh. Jadi mak, bék ladôm ureuëng uroe nyoe lôn kalon bacut isoh lé ureuëng agam ataupun icutiet kamera ka jak adu bak Teungku Imum nyoe le ka keujadian. Teungku Imum, Teungku Imum. Ilong hai lé geumudek lagoe nyan. Dumbu-dumbu salah lôn. Padahai barô kutagong kuah salah tiek sagai. Kupike nyan sira padahai ka saka Teungku Imum. Bak geupajoh kuah pliek ka nyoe bék trajos. Jadi peue jeuet meugeutaka teuh pire-pire deungoe bak geucutiet. Teungku Imum, kupike lé lagong Teungku Imum. Pokok jih pasah Teungku Imum. Bak lakée pasah, pike mangat mita lakoe dah corona nyoe. Ureueng inong deungon beungéh yo teuh. Geukheun Teungku Imum, "Hai neuk, bék meunan tanyong ngon lakoe teuh. Eunteuk hana yo tabuka-buka aéb lakoe, kadang droe teusalah, sehingga geujutiek lagée nyan. Bék teuadu keunoe, malée teuh singoh meunyoe tanyong brok ngon lakoe, geutiek lam neuraka paki." "Eh, Teungku Imum, lam neuraka geutiek. Meunyoe gaya lakoe, gohlom geutiek aku grôp keudroe aku." Nyan hanjeuet beuteubiet su gohlom geutiek, hana teungoh kiban neuraka. Meunyoe rhot lam neuraka, bak neuteungoh masab lagée punyueng lam idong lagée mak lampir hi. Maka bék peugah-peugah leupah su maka mak, mandum lôn peuingat bak ureueng droeneuh, nyang peunteng that geutanyoe uroe nyoe yaitu musyawarah. Até dawa bék ilée plueng bak Teungku Imum. Ladôm ureueng inong göt neumak geuteupeue, surga itu di telapak kaki suami, sigoe-goe até jitrom lé suami, dum, jitrom lé ka. Gobnyan biasa dua. Ijak lah aneuk geuh. "Ma, ma, keunong boh 12 apah nyoe mak nyoe?" "Ah, boh 12 boh syeuruga ya." Singoh até geupoh geubloh-bloh, puak, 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 geubloh-bloh. Hana sigoe nyan. Poh jeulaih, ka neubi syeuruga. Kon syeuruga meunan, meunyoe aneuk teucarông. "Mak, keu that brat syeuruga droeneuh, am boh iték lam ulée, sang na boh iték lam syeuruga." Meunyoe ka ibloh-bloh, bèk dong lé neuplueng. Ka meupat mandum. Jadi, geutanyoe peureulèe musyawarah meunan cit. Geutanyoe nyang muda-muda peureulèe musyawarah, nyang tuha peureulèe musyawarah. Maka tapeugèt uroe nyoe maulid nyoe, geutanyoe harôh ingat keumbali, putra. Peurangui Nabi, bèk lagèe tapeuduek acara. Hai, Nabi Muhammad ngon ureueng inong harôh cok cuntoh teuladan. Geutanyoe bèk brok peuet lam gampông, han tamong syeuruga. Ureueng nyang paleng cepat tamong syeuruga meurupakan ureueng-ureueng nyang punya ahsanul khalqi. Peue arti ahsanul khalqi? Akhlak nyang baik. Ha, contoh Nabi Muhammad neukalon. Na göt akhlak Nabi tanyoe. Geujak rot nan, irudah ibabah, biasa mantong. Ie babah beungoh irudah biasa. Man lôn peugah meunyoe droeneuh teungoh neujak beungoh eunteuk singoh seupôt, pah dicupo Abaiti teungoh batuk, khuk-khuk, bloh, laju bak ateueh dhoe droeneuh. Phom, inoe ék babah ijo beungoh. Nyan, geuneuk jak u pasai, han jadeh geujak u pasai, teutap geurhem. Ci sampôh that. Ka pike kah murah, beudak kali lilong. Ka sampôh ikah, bèk piak boh ikah peumutih saboh teuk meuijo lagèe nyoe nah. Ka payah treun tanyoe peugleh, ék geuneuk gok breh, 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 peugleh. Nabi Muhammad hana, sampai rudah teutap lewat, sampai-sampai teuh hana rudah lé hireuen geuho. Geutanyong rupanya ka sakét ureueng nyan. Até sakét geujak saweue nyan Nabi tanyoe. Bèk lé ureueng droeneuh, ureueng picét manok droeneuh, sakét neutem jak. Oh, pane tem jak, neukheun lom, ah, keumah ma keuh. Teuka picék manok lôn meunan beureutoh pruet, beubeureutoh pruet keu lom neukheun lom. Nabi Muhammad hana, sehingga tamong lam Islam watèe nyan neudum. Ka, deungoe lom. Sabab nyan teungoh maulid Nabi nyoe, ka. Na peureulèe tamong syeuruga? Hana gitu. Geutanyoe akhlak beugöt. Ka, lôn surah teuk, akhlak nyang göt kiban. Akhlak nyang göt jeuet keu ureueng baik. Orang yang baik itu adalah orang yang menganggap orang lain itu lebih baik dari dirinya. Nyan dek paké lôn tanyong. Droeneuh ngon gob leubeh göt gob. Nyoe, nyan paké. Tapi tanyoe uroe nyoe, ateueh nama gob peulaku, sikah hana paih bak geutanyoe. Até tapeulaku keudroe tapi cukôp brat rhah. Maka ureueng-ureueng nyang brok peurangui, meunyoe tayue jak jih ikeue, itoh geuntot. Jak jih ukeue meusianggop peurangui, pruk ipeudeuh geuntot likot. Meuseu tayue jak jih beurati, ikeue, itoh geuntot teuh. Nyan peurangui hana göt tanda. Meuseu tayue jak jih likot, bak tajak isipak keunoe teubum lé ka beutugom lé leumo tanyoe. Nyan bèk beungon ureueng meunan. Maka ureueng-ureueng nyang peurangui nyang brok nyan, nyan até geuh hana göt. Até gobnyan ka, pane ka geumanö até, kiban manö até lé. Oh, lagèe Nabi geuplah até, ya. Lam gampông nyoe isi manö até cit. Ha, até nyoe adalah raja seluruh anggota bala teuntara. Göt até, bandum göt. Maka peureulèe peuubat até, dan ubat até nyoe hana rumoh sakét, bèk enteuk rencana meunoe, ha. Dokto, neubi ubat dengki 15 ribèe, hana ubat dengki. Ubat dengki hana rumah sakit. Ubat dengki hanya na lam Al-Quran. Tah lôn peugah simak sebagaimana Allah berfirman, "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifa'un lima fis suduri wa huda wa rahmatul lil mu'minin," kata Allah, "Ya ayyuhan nas, wahai segala manusia." Qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu mau'izah pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peumantang peunyakét nyang na lam dada geutanyoe. Peue peunyakét lam dada tanyoe? Peunyakét gob ék gaji, tanyoe ék darah teuh. Gob bloe keulukah geutanyoe ka seu-uem teuh. Gob bloe jilbab syar'i, sakét iék taju ro, iék taju tanyoe. Gob bloe Honda Vario geutanyoe teubiet reuôh teuh, meucrop-crop reuôh teuh teubiet. Pajan kuat cop ban tiga. Nyang paleng gét ureuëng até gob bloe Honda seukupi, tapakat jieb kupi bereh. Keumpat, bék tanyoe até bloe moto sampéng teutangga moto barô, nyan ka krot muka teuh tanyoe. Pane péng, dan péng chip nyan. Péng chip peugah. Péng narkoba, ya. Seubeuti jih tanyoe teutangga bloe moto beuseunang teukeudi na sakét aneuëk teungoh malam talakée moto teutangga, keu nyan Abu, keu nyan Abu Mukim. Toh siat lé abak aneuëk. Ladôm beu-o teuh ureuëng geutanyoe Abu Mukim. Até tabi sigoe siat meulakée na. Jak u Banda Aceh jak poto-poto moto tanyoe. U Sabang Pulo Weh Sabang moto tanyoe nyang bék, até-até peureulée mantong. Maka peunyakét lam até nyan malam nyoe lôn boh arti nyan meurupakan peunyakét TBC. Kon batok TBC putra cit, terlalu banyak cemburu. Iya, ulang sigoe teuk, TBC, terlalu banyak cemburu. Nyan meunyoe na ureuëng nyang sakét até, cukéh keu rumoh nyan. Teukeudi tanyoe bloe-bloe, kadang tacét rumoh beungéh geuh, hi mirah muka geutanyoe, cukéh keuluwarga TBC. Malam aneuk muda pakat tuléh bak rot gobnyan, keuluwarga TBC. Nyan hana lé ureuëng nyang peunyakét lam até hana. Maka paleng bahaya peunyakét tok lam até. Teukeudi beungéh teuku ureuëng geutanyoe uroe nyoe, kon ka hana takheun lagée nyoe meunan, até icah teuku ureuëng, na takheun meunan. Até ku uji kon cukup sakét teuôt ku. Na ureuëng kheun? Na ureuëng kheun meunan? Até ku ukah ka sakét teuôt ku. Na ureuëng kheun? Tapi até icah teuku ureuëng, teutap até ku ukah cukup sakét até ku. Maka sakitnya tu di soe kheun lagu nyan? Soe kheun lagu nyan? Peue jeuet ka teupeue? Buka lôn tanyong saboh teuk ilée. Soe nan, meunyoe kutanyong, soe kheun lagu nyan, itu soe aju? Soe nyoe kheun? Ah, soe kheun? Ilée bilang tu soe, lé soe hom. Soe nan peurumoh Nabi nyang phon soe? Soe peugah Khadijah? Pan jak beuet jipeugah peurumoh Nabi phon Khadijah. Pat nomor 0? Pat nomor 0 peurumoh Nabi phon Khadijah ureuëng droe nyoe? Pane peurumoh Nabi phon Khadijah ilée? Peurumoh Nabi phon kan Siti Hawa. Hai, bèk ilèe, boleh. Bèk ilèe, bèk dawa. Nabi phon soe? Ah, peurumoh soe nan? Mampu cit dawa ngon lôn? Ureueng droeneuh bak ka teungeut, ya? Mang kupiôh jeuet, kupiôh jeuet. Kupiôh jeuet. Meunyoe bèk beu beugöt, bèk buka parabola beudeuha. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon. Barô neujaweueb Khadi, meunan. Meunyoe kutanyong soe nan peurumoh Nabi phon, Nabi phon adalah Nabi Adam. Nan peurumoh geuh Siti, mampu cit dua nyoe? Beu ureueng droeneuh. Buka tarék lom bak sot. Nah, jadi tanyoe harus pike beugöt. Meunoe uroe nyoe pike. Meunyoe hana neupike gét, cuci utak uroe nyoe, aneuk-aneuk jaga beugöt nyoe. Nyoe uroe nyoe dakwah media Yahudi uroe nyoe. Bahaya nyoe. Media Yahudi. Icuci utak tanyoe. Ban-ban meurasai peuteubiet game peue, game peue nyan? Game PUBG keuh na? Ah, game pub, kon game vaksin na ka keuneuk meuramah. Keuneuk cok Jokowi aneuk nyan dah. Pane na game vaksin droe? Game PUBG teubiet baroesa, iteubiet lom game prang baroesa. Até tajak bak keudè ureueng, "Keuneuk, keuneuk, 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 timbak, keuneuk, keuneuk." Padahai ka grah tu. Ka. Ilôn bak lôn tamong lôn pike timbak lôn, lah teuma trek dak kuat nuk. Rupanya timbak sabe keudroe peuet di maén. Keuneuk, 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 keuneuk musoh, lôn pike keudroe timbak. Rupanya teungoh duek na meulimong maén game PUBG. Nyan baroesa teubiet game PUBG, ukeue aléh puak aléh pap ku lam. Oh, Free Fire dipai peugah. Orang tu itu biar, ni itu pun nan nama tu. Free Fire ukeue, timphan balon nan game ukeue jeuneuh berarti. Maka mak dakwah Yahudi Abu hana idong lagée lôn dakwah malam nyoe. Lôn peugah bacut jeuet. Dakwah Yahudi neu rot seugi televisi awaknyan, keu lagée lôn dong. Aneuk bamban baroesa dum, iteubiet TV, até meu'en filem Utaran. Teuingat filem Utaran? Phon niputa poh 8, nipiôh poh 12. Keuseut poh 12 isambong lom keu poh 3. Meunyoe na jamé takheun, hana ureuëng boh, ka geujak keudeh. Laloe ngon filem Hindia Utaran nyan. Óh lheueh nyan gara-gara filem Utaran watée nyan beurati na ureuëng-ureuëng kadang até geucroh eungkot ka lagée rumoh tutong dua geubalek. Filem Utaran kok bahaya nyan bak TV tu kan. Seumayang tan iputa lé seupôt watée nyan ka poh 4 sampai keu poh 6 ka. Taneuk seumayang gadôh ceurita nyan jih. Ka, bak watée nyan sigohlom na TV, polos teubandum hana meunan. Neu, jameun, kai patéh aneuk sigohlom na TV neu, ipatéh adék nyan itiek lé kapai, jinah patéh lé. Até ubit lôn jameun, ha, até main bola, lewat kapai. Kapai! Ka tiek adék saboh! Idroe kupike jameun adék nyan itiek lé kapai. Maka até-até na lewat kapai teungoh kumain bola teuh buet-buet ka piôh hana jadeh kupeulop lagée Ronaldo bunoe kuda. Lewat kapai, kapai, ka tiek adék boh, dua boh nyang keumbar boh. Lé. Nyan lôn jameun, aneuk jinoe na deungoe lé ihôi kapai. Hana, karena ka lheueh kalon bak filem pernikahan dini. Ka meurot teubiet uroe nyoe. Aneuk jameun kok polos, ilôn até lôn woe rumoh lôn kalon mak ka geuéh, treb ka sakét mak lôn, bah lôn woe seupôt lôn kalon ka su adék bayet, kuang, kuang, kuang. Kukheun bak mak, "Mak, kok ka su adék, Mak? Dan kok droeneuh ka sakét, Mak?" "Pane, lôn hék that neuk lôn sambot adék itiek lé kapai." Lôn patéh lah adék nyan itiek lé kapai, padahai poh limong lôn nyang hôi kapai. Oh, berarti mak salah lôn, roh lôn jiôh that lôn hôi, Mak. Nyang keuh bak kuplueng kapai sambot ka patah aki bah kuéh keuh. Oh, salah lôn mak, jiôh that lôn hôi bunoe ka meudeh. Bak ateueh ubong rumoh bunoe mak, meunan rhot lam keuleumbu aju mak. Nyan ban polos geutanyoe jameun, tapi uroe nyoe hai patéh lé, adék-adék bayet ka ikheun. Aneuk jameun teungoh-teungoh buleuen pungoh polos keudeh, ka ipeusapat ngon-ngon imeu'en cang keuceubet, teuingat lé mak cang keuceubet? Nyang tacang meunoe, ha? Cang keuceubet keumilu keumilet tampôk mé seuleuh bukah pet. Nyang keunong tunyok meupayah ateueh pet ka pet jih. Musa magah aju. Ka bileueng ilée hai. Oke. Sa. Wa. Ye. Peuk. Ma. Na. Ka meunan basa aneuk miet. Peuk nam. Maka aneuk miet jameun ka hana salah, hana salah cit jih. Até mak, até ubit geupeurunoe. Nyak inyak, keunoe inyak. Acok ayong siat, acok ayong siat. Pakeuhan tapeurunoe aju nyak keunoe, kacok gayong siat. Maka cukup treb aneuk miet awai meunyoe tapeurunoe, aléh ateueh baréh u, aléh cibayu. Ka ulang kiban, aléh piu. Hana gak roh peugah haba aneuk miet awai. Nyan mak kan, droeneuh na trok 15 thon baru trok peugah haba ka? Nyak, inyak, inyak, icok yak iyeng, pireng iyeng geukheun. Maka teujak meumeunoe lé zombie jak meuweng-weng jih. Maka bahasa jinoe mak ubah, meuseu meunoe jak aneuk miet. Neuk, neuk, eh, eh, laju. Bèk enteuk, neuh, neuk, neuh. Meuseu tanyong, neuk, meunyoe toh ék, toh laju bah. Meuseu meunan ju meunan. Bèk ngeuk, ngeuk, ngeuk. Nyoe cok ék, ék, koh ju, ngeuk, ngeuk. Tok nyoe dobo, popo nyoe bobo, dan popo nyoe dodo. Até rayeuk jok, popo, popo, bobo. Apa, popo, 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 bobo. Meuiboh na aneuk tanyoe, popo, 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 bobo. Maka peugah haba beutôi, gampat. Bèk sampai aneuk geutanyoe ka abéh peutré tanyoe. Bék sampai aneuk tanyoe gara-gara bobo-bobo meuiboh nan teuk si pampers iboh nan. Ma meunyoe jeuet keu tukang keu lagu meuseubab bak dakwah keu cukôp gata ho. Untuk malam belakang mau datang doa Islamiyah yang akan diringkasi dah oleh Teungku Pampers. Cepat saboh keulompok oleh keulompok game skater, pui. Na game skater lagèe gampông nyan? Nyan meunan aneuk nyang peugah-peugah HP meunoe bèk neueu mak beuh, nyang teuga inoe haya. Kleng, kleng, kleng. Nyoe game chip domino ka bahaya, ulama ka geupeuhareuem game nyan beuh. Jadi bloe inoe 70 ribèe saboh bé, watèe roh kadang 700 bé ituka, ituka. Lôn na lôn tegur jilawét nyoe aneuk-aneuk muda sidroe. Gadôh laloe kah ngon chip, chip kan ka geupeuhareuem lé ulama. Oh, ilôn teungku kan, kon masalah keu nyan teungku. Ilôn hana kupike, watèe geukhém kakèk. Ma meunyoe khém kakèk meuhèh, keu na kakèk di rumoh kah? Peue tiep pabéh péng bak 70 ribèe saboh bi, kan gèt tapeungeut kakèk di rumoh. Tiep bloe jeureubok 5 ribèe mantong, kupi 5 ribèe, ruti hiet 5 ribèe, mang bah ribèe sagai. Tapuwoe keu kakèk teuh sampoe seupôt geutem khém kakèk geutanyoe. Maka meunyoe judi geutanyoe, meunyoe meunang geutanyoe, teutap geutanyoe peunasaran teuh. Oh, meunyoe meunang geutanyoe keutagihan teuh, talo peunasaran. Han putôh-putôh bak judi mak. Maka ikheun lah lé Roma meunoe, judi menghancurkan keimanan. Neuturi, Roma. Awak gampông Lhoi Sawang tinggai di. Makai minah di Jakarta. Ka. Jadi, meunyoe na aneuk main game, mak neupinah surat lampôh, Abu Mukim neupeugah lam gampông nyoe, sabab takot ipeuduek eunteuk jih surat nyan bak peungadaian icok péng. Contoh meunoe, taboh 70 ribèe di kakèk skater ilôn cit, san 70 ribèe, ipeuroh kadang limong bé, ituka péng nyan. Óh lheueh nyan bak keudua meutalo teuk meuseu, bak talo limong bé nyan ka hana péng lé ngon bloe. Uma sang nyoe payah kuboh nyoe, dum saboh bé kuboh, ilôn kakèk skater nyan ilôn, ilôn. Dum saboh bé kuboh, 500 ribèe meuteumé péng. Sang na surat tanoh mak Ayub Kamba éh bak ikheun. Icok surat tanoh nyan, meujiba bak peungadaian. Meujipeuduek surat nyan, icok péng 10 juta, yak bloe teucit, kakèk skater ka geulom-lom. Bayeue lé kakèk skater ka taneuk nyoe, 10 juta ibloe cit. Wah, bak iboh, pham jipakham. Ka talo surat lampôh ka bak bank. Tateupeue-teupeue tanyoe minggu keue ka troh ureueng meng maka, meunyoe aneuk hana jibeuet, hana ilmu agama, nyan hai tuha jaga harta, bèk coba-coba neupeuduek surat lampôh lam mari nan deungoe. Dan nyoe ka na keujadian mak, maka lôn sampaikan, uroe nyoe chip nyan na ka abéh keudè mak, na ka abéh Honda mak. Maka meunyoe aneuk neuteungoh iteugon daerah nyoe HP ka meunoe, nyan jih iteugon bak sagoe, kleng, kleng, kleng. Meuseu neujak keunan tanyong, "Hai neuk, peue buet keu nyan?" "Pane mak, teungoh lôn eu Doraemon teungoh ipoh lé Shinchan." Mungken Doraemon ipoh lé Shinchan. Laén filem. Maka beuleuheut meunyoe HP lagèe nyoe nyan ka jih. Meunyoe keunong aneuk na soe tham na ayah, meunyoe keunong peurumoh geutanyoe na ayah, tapi meunyoe keunong ayah keupala keuluwarga, soe keuneuk tham, Abu? Pakon sigohlom keunong mak, sama-sama lam rumoh geutanyoe, beugöt tahiroe satoh rumoh geutanyoe. Bèk lam rumoh geutanyoe ék peto lé aneuk yo teusit. Maka mak geutanyoe beuteugas ngon aneuk, bèk geusuek lam rumoh aneuk. Aneuk geutanyoe meubacut hanjeuet teupèh. Keunan ladôm ureueng? Hana aneuk lôn lagèe nyan. Padahai aneuk gobnyan bak keudè gadôh laloe ngon skater, tapi teutap geubela, nyoe hanjeuet. Maka lam rumoh tangga meuseu tanyoe mak gadôh ngon lagu meuseu, aneuk teutap cit. Meunan u, meunan minyeuk, meunan ku, meunan aneuk. Meuseu mak deungon geucroh boh manok, sam geutiek boh manok. Teumpat seu ayé, sam geutiek. Yu mos guraye, bam geubalek. Tumne na jane kya, sapne bi khaye, pam geupèh beulangong. Ideungoe lé aneuk dara ka ma. Kawat that lagu-lagu mak. Ibeudôh haji. Siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Hai mak, apakah iya bak droe keuh? Peue tak kenal cit nyan mak teuh. Ideungoe lé adék ubit. Dua-dua geumeulagu. Ijih meulagu, lagu droe, lagu aneuk miet. Dia bukan siluman, dia bukan khayalan, tetapi kenyataan. Hai lagu aneuk miet pun hing. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Dia bukan siluman, dia bukan khayalan, tetapi kenyataan. Meugoe tayah, bram, geubuka pintoe. Hah? Ibeulagu bandum, geutarek gobnyan. Tiran ka balé-balé, gercah di balé-balé. Balé-balé jinan. Dikato hemo jepia, reho gaya. Meugaya ju bak dapu ira keu. Geujingguk lé macik. One yo, one yo. Abéh teulah rumoh. Payah tuléh nyan. Keluarga nyanyi solo tuléh. Maka mak bék peumurée kiban siap beutôi keluarga. Bak rumoh nyan sering beuet. Maka mak lôn peuingat saboh teuk, nyoe meulintée meusti karab na meulintée nyoe kan. Meusti bak ureuëng meulintée, meulintée that, that parah ladôm. Bai eu malam phon yo jih nyan. I u lé lih muprang hé malam nyan. Yo. Matuan pupoh geubeudôh. Nyai lé phon, nyai nyan dah. Ini ke. Bai eu malam phon kamba matuan, peujeuet lagée nyoe mit, maka. Kamba matuan baik ka lheueh malam phon. Sab geubeudôh berarti ayah tuan geubeudôh. Geuomai geudong dua geudong geuikot jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Hai su ka tuha bacut nyan. Nyang su amin teuka na peurumoh. Amin. Hai dua geuh. Ijinguk lé meulintée. Ka kupatéh rumoh nyoe. Ka payah kuat manoe bagah. Payah manoe lé meulin. Ipeugoe li di peurumoh teungoh bai peugoe. Beudôh, hai, hai, beudôh. Di peurumoh ipah malam phon, iji beurokon keu sidroe éh. Bak ibeudôh, ka na ureuëng agam. Hai, kamoe droe keunoe. Hai, ni dia kamoe droe. Hai kayo, hai beurokon taéh. Hai meunoe, hai, mana muphom ka? Adak droe keunan peungalaman, malam phon meusti. Beurokon. Taéh sabe sidroe teuka nyan. Bak tabeudôh seuboh nyan na ureuëng peugah di abang ék mata 3 kilo nyang sareueng. Ôk linto tanyoe teutam turi phon beurokon cukôp lagak geuseumir ôk geuh. Seh, seh, seh. Lagée ateueng geupila ôk geuseumir. Tapi kareuna ka lheueh meururui bunoe bak muprang, bak geupeugah keuh imostor. Hana patéh neu jeuet peungalaman nyoe teungoh. Malam phon teutap teugepak meunyoe peugah linto sabab beurokon taéh di. Nyoe kan? Nyoe. Engkau bak di ka dua droe hayo tu. Maka di mak tuan ayah tuan geupike peue ka peue prang lé abéh-abéh ka beungoh. Ka, maka meunyoe matuan ka geubeudôh awai, meulintée teutap payah ibeudôh. Maka ingat mandum mak beuh. Peureulée geutanyoe keutulusan kiban geuh. Tulusan tabi aneuk teuma tulus keu jih. Tapi harapan geutanyoe, bék ipuwoe apui neuraka lé rumoh tanyoe. Beurokon keuluwarga tanyoe na seumayang sabe, lheueh kawen ngon jih ka tan lé. Maka, neu linto, mak nyang tem ka masalah malem nyang lôn yue. Ét item ibadah keupada Allah mantong. Neu sigoe minggu sigoe na ijak beuet keu jih jujur. Bék droe na tée ka idong moto Pajero Sport ka cukéh. Ani, Ani, that groen Ani. Tebar pesona Ani. Di si Ani bak ibeudôh beungoh jih babah meutakéh ngon ulée sa. Kiban tebar pesona mak neukalon takéh 3 kilo, Pak. Ka manoe bagah aju. Keu lôn bék mak, teutap teungku meutai lôn mak. Jeh ya. Ilong debu, peureulée lé iba jeulamé debu, kudu tuboh runoh blang hai krek tu. Nyang bamba modern nyan hanjeuet geutanyoe mak. Maka mak meunyoe linto bék kalon geutanyoe, tabeudôh éh poh 9, nyan linto tanyoe malam keudua nyan kareman jih. Meunyoe geutanyoe matuan tabeudôh poh 9 beungoh, nyan linto teutap ibeudôh poh siteungoh siku. Ho emak-emak na pakat beudôh awai até geutanyoe na meulintée phon. Nan seuôt agoe, peue bagian beudôh poh 10 gampông nyoe peue? Ka. Tarek lom balek bak sot nyan neukalon. Maka jinoe kheueh didik aneuk teuh, teukeudi woe gampông gob beujeuet keu aneuk nyang bék meuganggu gob gara-gara troh aneuk tanyoe. Meunan cit aneuk geutanyoe nyang até ka rayeuk singoh beujeuet keu ureuëng nyang tem pakoe keu agama. Maka beda that aneuk awai ngon aneuk jinoe mak. Aneuk awai tapeugah bunoe kan polos. Ipet lah ngon, ipet lah lé ngon. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, joh. Hai, bak ilée boh. Hai, hai dong sam lé, ikheun sikrek likot. Hai, nyan ka eu kheueh, meunyoe ka bleuet, beujeuet keu mata uleue. Di aneuk miet awai polos meutamah cilip jipet aneuk awai. Nyak bèk pu? Nyak bèk jeuet keu mata u. Aneuk miet jinoe patéh. Meutakheun hai neuk, bèk kajak keunan, maop. Peue maop? Maop, kubloe, kupajoh maop. Nyan aneuk jih. Aneuk jinoe hai patéh maop. Aneuk jameun bak geupeugah maop, ilong kupike mata ubé boh lupieng dua aneuk. Meupruet lagèe pruet si keuntang pilem tuyul. Kupike lidah teusét lagèe kahé. Jeuet yo aneuk lé beuh. Ka. Kiban, na beureh dakwah malam nyoe? Ha? Biasa aneuk miet mandum teungeut lagèe dakwah, ha? Malam nyoe hana, ha? Ha, gampông. Ho neuh, gampông nyoe teungoh ilôn live ho. Luar biasa gampông nyoe. Sop. Berarti gantoe miet. Oke, ka jeuet piôh. Kiban aneuk, ka jeuet piôh? Ha, biasa aneuk miet gadoh laju poh kureueng kau. Ka. Aneuk miet jameun meunyoe takheun maop, nyan pikeran laju ôk maop berarti lagèe ôk ôn jih, ôn peue nan nyoe, ôn geurusong panyang ôk. Tapi aneuk jinoe hana lé, meuyue tan keu maop. Maka aneuk awai na teungoh-teungoh ibileueng karab 10, limong, nam, tujoh, lapan meuhana meuho teuk musom sidroe teuk. Bang pupo kabeh peunoh-peunoh ureueng musom, kabeh peunoh-peunoh ureueng musom. Meuteuka duri inong sidroe, geuhôi, hai, peue nyan? Hana teuh lé musom deungon manyang cubit. Keunoe ka plueng laju, ka lôb lé jakrong lôn. Sam jiplueng aneuk miet nyan, plup ilôb lé jakrong ureueng nyan. Aneuk awai, até lôb lé jakrong, nyan hana pikeran sapeue, iduek keudroe gura yo. Aneuk jinoe neuteujeuet na meuncang jeubit hai tho musom lé lewat droeneuh neukhon. Oh neuk, keunoe ka plueng, keunoe ka plueng, ka lôb lé jakrong lôn. Aneuk jinoe iplueng laju siap-siap bam jilôb. Bak jilôb. Ha? Reda barang baik nyoe. Nyoe ilôb bak ureueng agam, ureueng bèe peugah reda. Meunyoe ilôb bak ureueng inong nyoe. Panyang that bak jagong kau nyoe. Nyan aneuk miet jih. Na beda mak aneuk jinoe aneuk jameun? Na beda? Na peureulèe geutanyoe lahé aneuk singoh u donya nyoe beugöt na peureulèe? Beubeureh na peureulèe? Bèk jinoe geutanyoe até ka hamil peujeuet ladôm hana göt lé aneuk neupeue. Até ka hamil uroe nyoe kali, upload bak FB sudah 2 bulan. Sigoe-goe sudah 13 bulan lé. Ka lewat. Padahai mak ban-ban nyoe bahaya lom ipeugah bak reklame. Ngon aneuk jih simak. Sang gét miet bunoe. Gét miet bunoe sang. Ka. Neuboh patre nyoe jeuet Teungku ho geuh. Jigantoe patre. Jigantoe patre. Miet bunoe mantong gét. Siat beuh. Peupah miet lé. Ka. Ban-ban nyoe ipeugah bak reklame Yahudi, meunyoe peureulèe bayi tumboh optimal ipeugah, ban-ban nyoe beuleuheun na. Yue peuduek handset nyan inoe bak pruet na. Inoe yue peuduek, ha. Inoe yue peuduek bak ibu hamil. Peue tujuan ipeuduek inoe nyak bayi singoh tumboh optimal ipeugah. Bayi jih carông. Na troh gampông nyoe kah? Seubeutôi jih hana payah bloe handset nyan teuk lôn peurumoh. Ipeugah meunyoe aneuk teuh teungoh hamil tapeuduek handset nyan, bayi lam pruet carông ipeugah. Ah, bayi jih tumboh optimal, hebat aneuk ipeugah. Ka jeuet lah meunyoe lewat meuseu kan, beuet-beuet ka jeuet lah teungoh peuduek mak iteungeut. Beuet meuseu. Bismillahirrahmanirrahim. Meuseu beuet. Iza waqa'atil waqi'ah. Laisa liwaqa'atiha kazibah. Sab teungoh aneuk miet nyan. Beuet. Tapi abéh beuet paki handset, milingke lagu-lagu laén paki, bam milingke lagu-lagu pungo nyan paki. Ada syaitan, ada syaitan. Aneuk miet lam pruet, ha? Peue kayong? Ada syaitan di hatimu, syaitan belang, mata keranjang, tukang godain, anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyan tu, kantong kosong ngaku maso. Singoh rayeuk jih lahé keunoe u donya, kantong kosong ngaku maso. Troh bak jak bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Paih teuh. Meunyoe ilingkeue lagu-lagu binéh laôt, yo teulom. मेरे दिल जिगर से गुज़रा है. Aneuk miet pike soe ka meuhé lom nyoe. कलारी दर से गुज़री है. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Bete burkar kher gai kurab baho. Ho, ho, kurab baho. Ho, ho. Lheueh aneuk ka meukurab bak rueng. Man meunyoe ka meukurab, ék tapeuubat. Aneuk teugatai singoh. Cinta itu ibarat kurap, makin digaruk, makin sedap. Maka bék beuleuheun-beuleuheun masalah cinta, masalah kurab. Meunyoe kurab nyan, peuubat ngon Kalpanas atau cap sembilan. Maka mak bék goyang-goyang ngon media Yahudi jak peugah jinoe nyan bék neupatéh. Maka lôn peugah teuk jinoe hana peureulée bloe media nyan. Kiban cit na Allah peutreun bunoe teuh lôn peugah. Ilheueh lôn kheun bunoe na sambong ayat nyan meunoe sambong. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Nyan tu. Jadi, ikeue ayat bunoe na wa huda wa rahmah. Peue arti wa huda wa rahmah? Meunyoe wa huda jeuet keu peunduek, wa huda wa rahmah jeuet peutunjuk dan jeuet keu rahmat bagi orang-orang, rupanya ureuëng baca Quran jeuet keu peutunjuk, jeuet keu rahmat. Man na ureuëng hana patéh Al-Quran, na göt. Na sidroe ureuëng hana geupatéh gobnyan Al-Quran meuseu peutunjuk. Na ureuëng bloe moto barô. Gobnyan han geupatéh buku peutunjuk. Hawa geuhnyan peugah rhem han geupatéh. Nyoe setir han geupatéh. Hawa geupeugah sabe. Wum, bum, ho rhot. Ho rhot. Hana geupatéh rhem ho rhot. Beutôi lam curang rhot. Maka peureulée patéh Al-Quran ka. Contoh. Mak. Meunyoe hana patéh miet lé nah. Hana miet nah. Miet bunoe hana? Hai meuhing-hing meusuwing nyoe, atau peubuet suwing. Ha, hai. Kah, mak, hai lom. Hana payah bloe handset nyan. Kah. Peureulée aneuk teumeuseu beutari. Karena Al-Quran wa huda wa rahmat, jeuet keu rahmat. Lôn keuneuk tanyong, meunyoe aneuk teuh peureulée tari, peue surat beuseuring tabaca? Ah, surah Yusuf. Meuri gampông nyoe na tari ureuëng. Tapi bék cit na sidroe dua tanyoe lam kawan siat teuk kawoe rumoh. Paih mak hana geujak dakwah malam nyoe. Troh rumoh meutok-tok di pintoe mak. Assalamualaikum, mak. Waalaikumsalam. Oi, dah kawoe kau. Kiban geuwoe mak, keu that susah kau nyoe. Peujeuet. Mak. Mak. Peue akhé? Sang watée meungandong keu lôn, meusigoe sang tan dibaca surat Yusuf, ha? Nyoe teungku nyan dakwah geupeugah meunyoe peureulée aneuk teuh beutari, beuseuring tabaca surat Yusuf, geupeugah teungku nyan. Sang droe mak teungoh meungandong keu lôn, meusigoe sang tan baca. Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam. Idong ka lagée boh gadong lom. Kon hai neuk hai, até proses nyan maté lampu. Payah peungeuet aneuk. Seperti jih meunyoe Allah bri itam pokok putéh nyoe mandum na hikmah mak. Lôn peugah bacut neu ha. Ureuëng itam na hikmah. Ureuëng putéh na hikmah. Ha, ureuëng putéh hayeue tababa. Ureuëng tumbon na hikmah, seunang that untông lalée meuwawa. Teukeudi na taceuet boh kayée, tayue duek, taék bak kayée, tayue duek ureuëng tumbon na yub. Taék tanyoe watée, tayue éh gobnyan na yub. Teukeudi teungoh tapap-pap boh kayèe patah cabeueng, takheun bawah tumbon, "Tumbon! Iseue bacut!" Oke, greh gitu. Rot tanyoe bum ateueh pruet jih, bum pam sigoe teuk di bateuh. Bum sigoe teuk, pam ateueh lom. Bak geulée sigoe keucimeueng kayèe, bum beureutoh pruet jih. Ka, na hikmah mandum, ka? Ho neumak neuh, ban-ban nyoe, nyoe ngon kon meunyoe peungeut lôn ka keuh salah ngon lôn. Di gobnyan ureueng Bireuen. Geujak lah u Australia. Troh keudeh, keubeutulan po hotel awak Bangladesh. Keubeutulan geubri idin peugah lam dakwah gobnyan kulét itam cit. Troh keudeh Australia, keubeutulan po hotel nyan awak Bangladesh. Bangladesh kan turi itam-itam. Geutanyoe Aceh ka le nyang hi Rohingya nyoe. Ka? Troh keunan meuikheun lé po hotel bak Pak Ihsan ngon lôn. Maka Dai Lif na idin peugah lam dakwah hana yo na. Ata jinoe meunyoe hana idin hana jeuet peugah. Ka lé klarifikasi keu, hanya na idin. Troh keudeh Australia ikheun lé po hotel. "You from Bangladesh?" Ikheun lé jih, "No, I am from Bangladesh." Kheun lom, "Where is Bangladesh? Di mana Bangladesh itu?" tanyong lom. "Bireuen, bireuen, bireuen, 20 ribèe, moto keunoe, 20 ribèe." Tabeuet aneuk miet nyoe. Aneuk miet kamoe hai diteugor teungku, "Bireuen, bireuen, bireuen, bireuen." Kah, watèe-watèe nyan ikheun. "You from Bangladesh?" "No, I am from Bangladesh." Ikheun lé awak nyan, awak luwa nanggroe. "Where is Bangladesh?" Nyoe arti tanyoe, "Di mana Bangladesh itu?" Maka jaweueb lah, "Bangladesh is upper Aceh Provinsi." Nya, peue arti? Ipeugah Bangladesh nyan di provinsi Bak ideungoe Bangladesh Provinsi Aceh, meuterlintas teuk lam pikeran awak Bangladesh bahwa awak Bangladesh pernah terdampar di Provinsi Aceh. Pusat jih daerah kamoe idéh lapang, sehingga icok lé pemerintah jipeuduek teuk i Lhokseumawe inan, sehingga teuingat iteuk bahwa bansa awaknyan pernah ditampung di Provinsi Aceh. Bak watée nyan kheueh jikorting lah hotel, karena iteupeue nyan Blang Blahdeh nyan di Bireuen nyan Provinsi Aceh, sehingga dari 10 persen nyan ikureueng berarti 5 persen bayeue hotel karena kulét i, na hikmah. Meunyoe tajak kulét putéh, pike adik teuhok ka meuhai lom. Maka segala sesuatu yang Allah peujeuet di ateueh peurmukaan donya nyoe, peu kheueh itam, peu kheueh putéh, bandum na hikmah. Keumpat mak. Peu kheueh gobnyan kaya, peu kheueh gobnyan gasien, mandum na hikmah. Bék teuk beungéh beu ta Allah, gob rumoh nyan gob kaya, iseumayang hana. Bék hireuen neuh, walaupun cukup manyang rumoh meutingkat geupeugöt, geuseumayang hana, bék hireuen neuh, mungken eunteuk uroe kiamat keulak harta ureuëng nyan jeuet keu uleue lam kubu singoh. Nampak mak? Seubeutôi jih ureuëng kaya ngon ureuëng gasien saban, neukalon hana patéh. Di ureuëng gasien ka hanjeuet pajoh lé kuah sie kaméng hana péng geubloe. Di ureuëng kaya jeuet geupajoh, jeuet geuék geubloe hanjeuet geupa. Na sama? Hai ureuëng gasien meuseu geujak bak khauri, geujieb dua boh bangkong sie kaméng, hana darah tinggi ureuëng gasien. Di ureuëng nyang le péng, saboh sendok geujieb kuah sie kaméng, langsong blek-blek di mata, hana moh lé. Na saban? Di ureuëng gasien, han ék geubloe eungkot meuhai, geupajoh lah eungkot masén. Di ureuëng kaya nyang ék pajoh eungkot hebat-hebat, lheueh geubloe hanjeuet geupajoh. Di ureuëng gasien berarti geubloe eungkot masén, di ureuëng kaya pun payah bloe eungkot masén, na saban? Neukalon ureuëng kaya kadang sigoe-goe ka meutheun ék sibuleuen hai teubiet ék. Ka payah jak toh keudeh u Peneng. Sigoe toh ék ureuëng kaya ka 15 juta sigoe toh ék. Ureuëng gasien na tom deungoe. Ureuëng gasien até ka meutheun ék, meumada jak u likot rumoh, weng boh putek, meuda saboh bum geuweng boh putek, geupajoh boh putek, ataupun hana boh putek, geujak u keudè modal 5 ribèe rupiah, geubloe boh putek, meuseu ureuëng gasien meutheun ék 5 uroe kah. Geujak keudè u keudè, geubloe boh putek 5 ribèe, meunan geupajoh, meubrah meuruwah. Kadang sigoe leupah pajoh, bak kadang ka taput teungoh malam, meugeujak u WC, bak geutoh lé ureuëng nyan, breh ka u luwa. Singoh beungoh geujak lakoe geuh, soe pula bak ubi ateueh WC nyoe? Jadi leupah toh meuruwah, tapi meunyoe ureuëng kaya teukeudi meuteun ék, saboh tronton neujok boh puték nyang teutap hai teubiet. Keumpat. Tapi ureuëng gasien, 5000 rupiah boh puték langsong meubruh u luwa. Maka na saban. Na tom deungoe ureuëng gasien gak muba openeng. Gobnyan na kaméng saboh tok, gak muba openeng sabe na. Maka saban kaya ngon keumpat mak mandum. Tapi toh si nyang jeuet keu beda, nyan simak teuh. Nya, nyang jeuet keu beda teuh. Nyang paleng teupeue. Nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé na Nabi. Nyoe lôn ulang bacut ilée. Na sayang neuh keu Nabi? Sayang. Nyan jameun Nabi neutantang na teupeue resiko jahiliyah. Nyan kon cilek-cilek jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh, mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang. Oh, ngon peudeueng, apa ngon beudé roh? Mereka mampu berdagang, akan tetapi zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, até sigohlom lahé Nabi Muhammad, nyan meunyoe hana ujeuen ka treb, ipeusapat ureuëng nyang na kibas nyoe, kuk jai peusapat binatang dum, meujikat teuôn kurusong bak iko kibas. Óh lheueh meuteuk-teuk, suap, jitot apui, meututong teupunggong kibas. Meuputa-puta man saboh padang pasir. Binatang teraniaya, sayang na Allah neupeutreun teuh ujeuen. Na lawét nyoe teukeudi ka 2 buleuen ka hana ujeuen, meutayak drop teuh kaméng cupo Aisyah saboh, kaméng cupo Ani saboh, kaméng cupo Rabumah saboh, kaméng cupo Ati saboh, kaméng cuda Lela saboh, kaméng cuda Kasum. Nah, sebut nan cit lôn nyang habéh dakwah yue. Keusonan keuh? Ani, Baiti. Droeneuh sonan sebut mak? Kan payah teungku dakwah itu sebut nan tanyoe kan mak? Ka, droeneuh sonan? Cuda Ramulah. Ha. Na kaméng cuda Ramulah, na kaméng cuda Messenger. Ah, pandai Messenger. Pandai na cuda-cuda Messenger. Messenger kan ulang tahun masuk. Coklah kaméng-kaméng lawét nyoe, ateueh hana lé ujeuen, ikatlah plastik bak iku kaméng, meuteuk teuswa meututong na lawét nyoe. Hana lé. Maka mak, bak watée nyan bansa jahiliyah hawa kadang eunta sie likot, kan mangat sie likot, sie babai, icok peudeueng. Jikoh falikot. Meutinggai teuk lhée krek pha lam padang pasir mak. Meuro darah, meu-eu teuk eunta, sehingga nyan baru paih peuduek su lagée bunoe beuh. Nyak kumeulagu Hindia padum boh teuk beuh. Oke. Kah, nya baru paih kan? Halo, tes satu dua. Lagak su kah? Cukup tes ngon lagu beuh. Meuahai bang kak dan adék, leumpah garang cukôp canték. Jinoe masa leumpah carông, tabloe eungkong peubloe iték. Tiru contoh ala luwa, droe tapeusa lagée bulé. Peusa ju bulé cét ôk bulé pheue nyan. Nyoe di Aceh na jicét ôk bulé pheue. Kah, pati geuh tu ka jeuet lom. Kah, ulang lom maksud. Meuhuelah binatang teraniaya sampai habéh darah maté lam padang pasir. Na sayang neuh mak? Jinoe mantong teungoh mak meugang ilong pha likot, bék koh takue lé. Nah. Ilong pha likot, 2 juta kubloe. Nah. Hana lé mak. Maka mak, sigohlom lahé Nabi meunan peukateun jahiliyah. Nyang paleng parah mak saboh teuk neudeungoe keuh, geutanyoe inong sigohlom Nabi lahé hana yum. Bak ikalon ureueng inong lahé, péh-péh bintéh laju. Meunyoe lahé ureueng inong ikira aib, tapi lheueh lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Geutinggi derajat hak asasi manusia, geutinggi derajat hak asasi binatang. Neu mak, mak, lheueh lahé Nabi, ureueng droen keu ka tinggi derajat kah? Hai teuh neu, bak-bak meuseunai meukat toko-toko, bak-bak keudè bajèe gamba ureueng droen neu. Bak-bak plastik gamba ureueng droen, bak-bak Honda Vario gamba ureueng droen. Di kamoe meunyoe na bak moto koh padi baroesa mina ureueng agam. Nyan bukti nyata bahwa ureueng inong ka tinggi derajat. Maka mak, lôn malam nyoe lôn keuneuk peutinggi cit ureueng droeneuh. Bék ladôm i rumoh uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe duek lakoe. Até ka tawoe mak, ipeugah lé rumput tetangga paling hijau. Keunan até woe. Até woe. Teukalon geutanyoe ipeugah, até kuwoe rumoh, le hék keureuja, ku ukah meutamah hék ku. Puan hék teuma, tupông-tupông kanji boh beudak. Bajée daster, lhée pat ka beukah bak geutiek na sipat. Inoe sipat beukah. Na mak nyak, mak bajée mak i rumoh ka nyan bajée keubeusaran. Meuseu ureueng inong geutanyoe dum ho jikeujak, até goe teutap bajée daster geucok binti. Nyan daster bajée keubeusaran beukah geutiek nyoe. Beukah nyoe, beukah bak beb, lam timong blaih pat beukah, tapike tatawoe bajée peuninggalan masa konflik tapike. Seubeutôi jih hana salah ureueng inong. Bék uroe nyoe bacut-bacut ka lé ciri ureueng inong, keu nyoe mak. Lôn sayang ureueng inong. Sabab maklum ureueng inong. Seubeutôi jih takalon peurumoh hana lagak lé, nyan bék ciri lé. Mé keudeh bak salon, keu nyoe mak. Punya dong ai reuneuh. Troh keudeh bak salon maksud lôn bék cit, yak kreh nyoe keunan, nyan hanjeuet. Meuseu keunan ureueng inong ladôm, geukreh meuseu alis badai geupeugah. Nyan hanjeuet meuseu, nyan hanjeuet meuseu meunan harus mensyukuri nikmat Allah. Seubeutôi jih bak salon jeuet jak toh contoh. Meuseu meu-ék lat-lat inoe, ék lat-lat padub neuk. Nyoe kai teubiet boh idong komedo. Yue tarek ata nyan lagée bak keudée sungkét, lagée sungkét igoe cut, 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 teubiet. Óh lheueh nyan micor teubacut deungon beudak, beudak hayeue, beudak Kelly han Lily lé. Nyan hana peue putéh muka-muka, taba peurumoh hana peue sigoe nyang bék. Cok alis nyoe krut, nyoe desya. Óh lheueh nyan meucok spidol meutuléh tu alis lumba-lumba. Ladôm alis keukarah meunoe cureh-cureh meunoe alis keukarah. Ka meusipreuk meunan teuta gobnyan lagée moto beko hi. Na ladôm modern paleng parah, lagée lagu bunoe. Meu'en di-rebonding ôk. Greh ôk. Nyan ôk di-rebonding até jak sagai lôn, até beudôh beungoh, peureuseh lagée bak padé digleng-gleng na. Ka. Hanjeuet rebonding ôk seubeutôi jih. Nyan ladôm lôn kalon na info meupok ureueng, ureueng di-rebonding ôk, até na meulinggai langsong cikang lom ôk na yo mak. Bék di-rebonding beuh. Na ladôm ureueng uroe nyoe paleng sayang teuh jameun ureueng awai, geupageue, geupageue, pageue tanaman geupageue. Ureueng jinoe igoe-igoe kai pageue bék lewat kaméng iduek lam lidah keudeh. Ladôm-ladôm lé pageue igoe takat mutiara lom sineuk inoe tena péng. Até geukhém ble lam mata teuh. Tena péng keu nyoe teutajak daerah kamoe rot keu ho neuk jak nyan. Nyoe teugot igoe kawat beuh meukilat mantong gohlom meukupak ngon igoe. Mantong na péng perawatan. Ho neuk jak cupo lôn yak jak UPASI kling lé deuh. Eungkot nak mita UPASI, eungkot keurisi kling lé deuh. Até lawét nyoe ka hana péng, igoe ka meukupak, mutiara ka rhot, jak payah likot keudeh. Ho nak jak cupo, lôn jak keumeukub. Bék deuh lé. Meunyoe bunoe ka nyoe. Meunyoe bunoe, ho nak jak, jak UPASI kling. Eungkot nak mita, goe keurisi kling lé deuh. Até hana péng, ho nak jak, keumeukub. Mampu eungkot na inan, kok kruek. Nyan teuh hana péng, maka teuh nyan, teuh na péng biasa, teuh hana péng pun biasa, maka hana meuri, na deungoe. Até hana gob peurumoh teuh taeu puwoe, puwoe lom sigoe teuk. Meunyoe bit hana paih keudua, bah sigoe teuk nyang keulhèe. Meunyoe bit puwoe keulhèe nyan hana göt, nyan bèk peusalah peurumoh teuh. Kadang mungken mata kureueng paih. Na umu kadang 72 thon, até taeu peurumoh dua boh boh idong deuh peurumoh teuh. Tapeugah hana göt lé jih bèk. Nyoe mak beuleuheun droeneuh udép ka bak zameun nyoe. Jameun paleng bahaya adalah jameun jahiliyah. Uroe nyoe ka ibeudôh lom jameun paleng bahaya geupeunan deungon zaman now. Zaman now uroe nyoe keu lé meurumpok ngon assalamualaikum kon kiban, "Hi guys." Na deungoe mak i rumoh? Até woe, "Hi guys." Meunyoe bak lôn ikheun, "Hi guys." Hana buka gah lôn. Maka mak beuleuheun bak zameun now nyoe media cugoh ayah-ayah teubiet inan. Wah that putéh-putéh ureueng rot Facebook lewat teung lé gura lagak tuwoe peurumoh droe teuh. Maka ureueng droeneuh mulai singoh teutap harus meungui. Nyoe tanyoe ka udép bak zameun now. Ureueng udép bak zameun now, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Peue droeneuh teuôt? Kutanyong keudeh, ben seuet keunan. Pulang sigoe teuk. Istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Hana dia seuôt dia. Tapi troh lôn keunoe stop. Itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Hai dah, beutôi. Cantik itu butuh modal, Bung. Hai ka ese. Nyan teugeubri teungoh weuek beuh. Kadang nyan singoh geutamah péng cadangan lé. Nyan hôi, Teungku Saibun jak keunoe lé, tapi jeuet-jeuet. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm ureueng agam peureulèe-peureulèe peurumoh beutari beuhi Barbie. Atai geulakèe péng sabe nyang geubri. Padahai geuneuk bloe sabon Sinzui, nyak hi Syahrini. Mada sabon bèk dua kureueng. Untuk gadoh bèk geutiek, lam pageue neujak keudeh. Peue arti suami? Beuteupeue arti suami? Suami, semua uang adalah milik istri. Langsung bak prok jaroe bereh. Keuneuk timbak droe geulikot bai. Keuneuk tanpa cok seudeukah meulayeue tangoh. Pi bèk yo, tanyong hata harab tanyong. Teutap tadong ureueng inong. Ladôm dakwah keu hana bela ureueng inong kah? Ilôn na kubela. Lah hana yo aku. Walaupun panitia ureueng agam. Masalah hana jok lé ureueng agam, geutarek lé ureueng inong 5.000 sapo kurang japeng. Ka. Bèk beusalah peurumoh teuh bandum nyan geutanyoe. Cuman istri nyang toh barô jeuet tabi péng. Kam ho? Bèk istri lagèe beulaga, taju jak beuet lam beuraga éh. Nyan ureueng agam meusiribèe bèk bi. Tapi meunyoe jih sigoe minggu sigoe na jak beuet, peue meu-50 jajan siuroe, meusireutôh tabi keu nyan, Bu. Hana diseuôt cit yo geuh. Ka, seubeutôi jih nyang geukira ureueng di ateueh peurmukaan donya nyoe hai mak, tok dua boh golongan hai abu. Maka jih si mak nyang jeuet tabi péng geusoe. Nabi nyang geukira ureueng tok dua boh golongan. Na payah lôn peugah mak. Ci simak, nyang keuphon adalah kheun Nabi, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma na dua boh golongan kheun Nabi. Toh ureueng nyan nyang keuphon yaitu ureueng nyang tem beuet mak. Nyang keudua ureueng tem wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin kheun Nabi. Peue arti hamajun hamajin? Keurimue nyang idong bak punggong leumo cirét. Rupanya ureueng hana beuet yaitu keurimue. Maka lam gampông nyoe meunyoe tem jak beuet, neuseurak teulewat, neuseurak hana jak beuet abang nyan kan, neucukeng na. Ka lewat abang krim. Hah? Peue krim? Krimue. Kadang nyang inong hai teuyak beuet bak jalan, até lewat kadang guphak-guphak droe, guphak-guphak gurah ayeue geubeungui. Neucukeh. Sudah guphak. Soe nan geuh? Kak krim. Peue krim? Krimue. Ét ka tajak beuet hai mak, ka ikira ureueng aneuk. Hai, ho neuh, nan jak beuet inoe. Sigoe minggu sigoe mantong jeuet, meuseu teukeudi sibok. Sigoe minggu sigoe jeuet neujak, nyan ikira ureueng beuet. Man teungku lôn hana kujak seumeubeuet paki. Hai. Ét ka neujak beuet ka ikira ureueng. Teukeudi droeneuh na aneuk di rumoh jeuet cit. Nyan aneuk, keunan aneuk miet deuh neuhôi. Neuk, keunoe neuk, neuk, ho keuh. Neuk, neuk. Bèk kaplueng ilèe keunoe ilèe. Ka, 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 boh. Keu kai jak jinoe aneuk, keunoe, keunoe kayèe ju. Ah, bagah, bagah. Keu kai beuet lé aneuk miet, droeneuh mak meusti rumoh. Beuet neuk, beuet, beuet. Ha, keunan. Man ladôm geutanyoe beuo teuh, teuh. Hoi! Ikoh kajak beuet leh. Ka takheun bak aneuk, droe tan tajak, item jak aneuk teuh. Iplueng bak sagoe bintéh di aneuk beu iteumeung plueng. Eh, mak nyan, ijak gob sagai beuet, droe lôn geujak tan. Beureutéh iplueng. Maka meunyoe tanyong mak na tajak beuet mangat that aneuk nyan meunan mak. Óh lheueh nyan meunyoe keu teungku aléh ba tasa beubeutôi-beutôi neuboh yum mak. Nyan na balè beuet lam gampông nyan aneuk miet. Seb hék mak peubeuet aneuk miet neuh. Meunyoe ureueng chik mangat tapeubeuet neuh, bak troh geuduek aju. Meunyoe aneuk miet, teungoh tapeurunoe aléh teubaréh a, a nakum, ba nakum, sagoe rot di, kuthum kai teumeutrom lé. Anangku! Kai trom lôn, he, ka tajak keudeh lé tapeungiem. Soe trom kah? Imakop teungku. Mana klik lé gob? Hai ka troh droe teungku. Ji pura-pura klik sagoe ka hék. Teungoh tapeurunoe aneuk rot noe kai ceubut niet sagoe jeuet. Aduh, teungku! Ka cuti lôn ka Teungku, ka abéh patreng jak-jak Teungku. Soe cuti kah? Hom Teungku, tapi na jaroe rayeuk. Ka geupap lom hana meusaboh. Teungoh-teungoh tapeupah-peupah taduek, na siat aneuk miet paih woe idéh di WC. Aléh peudeuh lam bak pisang meuiplueng. Teungku, jipah kareuna yai keu hantu. Bak isok luweue ureueng musok lu kolor teubuleng. Jiplueng bagah teubalek boh mi. Teungku Spiderman! Pajan kah? Ku aléh hantu Teungku, baru ku Spiderman. Ka teumbang teuma beuet. Na parah aneuk miet dum.